Hera ka'nggiabe ze anai hangge bui de lei kacheube ze, pakenabe Korinth pera 12 gu pedum 9 gene acheu rang ai lei. I ka'nggiabe ze nang ka'nnangbe hangge kie de lei, bui de lei. Herenggabe ge I tâtewsibe ze tew ’nsang gai bei daseu seu ze Herasam ne rang ai lei. Chigum ze namai anui ringting ge miput kesangbe ting du hedau lei. Chige tewmi ga ra hang kellum bam lei. Kane tewmibe du chi sau ma, kahereube du sau ma. Kemuibe gene tat ka ra hang kellum bam leu du, tat ka rabe kemui ki du chi ma. Miranchi ra hang kellum bam leu du, miran du ga sang bam aseube ram ze mi dage hedau lei. Zai chigum ze Paul lei ze pe dage kahereube dau luage Hera gau, pa dage hetu duak bambe ze, ze luak tau gai lau, lu tau gai lau ze pa luatum kellum de lei. Chige pa ne kakellumbe luage ning mak zingbe Hera ne pechu kakai dai ze, Hera ne pechu kakaibe ze, lu tau gai lei seu mak lei. Zai ’ngkane mak ge ging bam lau du seu mak lei. Kane Paul du Tingwang ne kakaibe ze, I ka'nggiabe ze nang hangge bui de lei. Nang kahereube gene nang chu I hedau gai gu lei seu ze Tingwang ne pechu kakai bei lei. Kahereube luage, wangchang lakbe luage, dau lakbe luage, anai phepung lu ze tat bam ra hang Hera dagene pumchi, ka'nggiabe bui de lei seube gu, chipau gu pumchi pei lu ze anai pung lu ze tat bambe lei ze, chize du tâ ning dau lakbe kat chang de lei seube ze namai anui chi ai mi ke lei. Miracle lok kane kanrabe tewmi kaibe runa tâ ning dau lakbe hangria mai mak ze, chize miphepung tat bui ze pung bambe, ’nra leu du Hera tâtew bambe, ’nda ge ngam lak mai bam leu du tew bambe, hau se le leu du tew bambe, chize Hera gu ka'nggiabe nang dage phui dibe ze bui de lei kaseube ze chize bui dibe kat chang de lei. Anui miranchi bam tâne mirunne michu ning die lu ze I ranchi ne tew lu bui lei ze bam gu lei. Kane miran gakeu dibe luage I ’nsun de leibe chize Hera dage ngeu gai lei. Chizene Hera dage ngeu gaibe Hera ne lunei lei. Nang ka'nsunbe ze nang sia dibe kau, nang gu expire pei ’nzu dibe kau mak lei. Nang ka'nsunbe ze sia dibe mak lei nui. Kane ka'nchibe Hera gu rezie ze wang gai ra hangge nang dage ka'nsunbe chui ramme ze bam de lei. Chize lat kai zene Hera wang tâtew de lei sine, ’nsun de lei, ’nta de lei bambe chui ze, Hera gu tâ ning dau lakbe, Hera gu rezie ze chigene ngaupat ra hangge, nang dage wangchang lakbe, ka'nsunbe, tewchi lakbe, ngam lakbe ’nchui ramme ze nang dage pat bam de lei. David ne Goliath tu hereitewbe mai ge, pa ne peranchi gene tewbe mak lei. Pa ne peranchi gene herei kie pau lu ze, herei kene kai lu ze, pat ze Goliath tu herei duibe na, David tewchi de lei, tew ngam de lei, David, aseu gu lei. Kane pa tingchu rak nai tingchu tei lu ze, Goliath tu herei tewbe luge, dui dibe ze, Hera ne ngau bei de lei, pe gu ne Hera ne tâtewchibe de lei, Hera ne de lei, aseu ze, ziemmena ne ngau gap kai dege, chi lu lei. Pa ka'nggiabe ne tewphui gaibe peu, chi pa ne tewphui gai bei de lei kaseube ze, David rasam gene anui ngau lei. Nang ka'nsunbe ze, nang tewchi lakbe ze, luai de lei seu mak lei, ngam lakbe ze, luai de lei seu mak lei, luai de lei, ’nta de lei seu ning a su lau. Chuna nang lei ze, lei kesang di ze,